87.6 Geto FM. Nti uburia antu ba Chuka, ene mbi ekubweketha? Loan rwa IMF rwa thirikari irakobire rwa 255 billion. Guntu buu bukumakitie atia? Kintu kia mbere ni unti mumaku, nontu thirikari ino ya Jubilee untu iruthite mono ni gukoba, gukoba. Ugwe uriona thirikari itibuirite kuromba mikobo ta iu? Nontu wa economic, thirikari ni ibatie kuromba, nontu thaa ino kwina corona pandemic. Abu antu batigania buriona atia? Mbeca iu cia corona, katue kwa thirikari ni kobaa mikobo. Nontu ukoba mikobo, ni mwananchi wa kawaida akwinyirika. Akwinyirika na mbi? Mbeca ikobawa, cia ya antu ikinyira mwananchi wa kawaida, abwithirwe mantu ya yagirite, igeta miukone ya antu bamwe. Ikeja kwithirwa igatumirwa bwega bwenda thirikari ijukia. Kaba inya itiyukitue, kaba inya tukariga. Tutikwenda kwongerera marandu yangi, nontu ya makuru tutarigania yo. Nabu antu ba Imenti buriuga atia? Itukuromba thirikari yetu ireke gutwongera murigo jungi. Bathithia atia nandi na mbeca iu ni gukobithanua? Batigane nacio buru. Batigane nacio niuntu bwai? Bukaria mbeca iu na runi, na no mwanka bugatawa, nya bukathithia atia? Baria bakwenda ijukua nabo ni batwire gitumi. Kwina mpara mono kaba ikagirwa. Itumirwe bwega, nandi kwina corona tumbe utetheka. Nandi ijari wenda antu batetheke. Gatwigua uria Akenya ba nteere ingi bakuuga. Hizo pesa kama ungeweza kuwajibika katika kila jambo, inaweza kuwa mzuri. Cio ciatethia mono ri kiumi uju. Lakini mwishowe utakuja usikie story kwamba pesa ilienda ikakua, ikakua, mwishowe tubaki hapo mahali tunakuanga kawaida. Rais Uhuru Kenyatta. Hey! Kogeta na mbere kuromba mbeca iji. I will, and I will continue to borrow. Bucoke bwi consume buri thirikari. Not to consume, yeah? Bukathithia nacio atia? To develop. Kudevelop gintu ta kiriku? My friend, I have almost 60% of the Republic of Kenya connected to power. Ii. For those kind of reasons, I will borrow. Uria ukurega buu kandingire thimu MD wa IMF amwire uria akwenda. Thimu yeetikwa uria gatigati kenu ukumba kwaria Gichunku arie. Is that IMF office? You're right. I'm calling from Kenya. Why? I heard that you gave Kenya money. Mwire ni iriku ciongwa ukuugira ibaejanaga nyingi? To save business which affected by coronavirus. It is unquestionable. And mine has been affected. Mwire ni biashara eku ni iriku? I'm a manager of pikipiki, nduthi. And I must say. MD, what have you understood from what he is saying his business is? Nothing. Muntu o nduthi uriuga Muchunku akamenya ni mbi iu. I'm sorry. I'm saying I have a motorbike for boda boda. Akethirwa akugwata riu mwire kiria nandi ukwenda. So what I want to is don't send my money to government. Please. Mwire itumwe na. Send direct to my phone. And remember to send for removals za kutoa. Wow, look at this. Au Uhuru ni mbi rimwe chumburaga Akenya. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana. Haya, MCA ba kaunti ya Meru nabwo bugwita macibitari ni mbi bwonete? Twonete macibitari jaja i ntura ya gikuu ya mwajie. Umbire ka buronere kesi ta ikari nau? Kesi ya maternity, gwatuika kegetera reagent ikeje kurombwa antu angi in a private hospital. Na ta iriku ingi? Mwajie eja athinjwa kweo mwana, acoka amamua gitandene kimwe na mwajie ungi. Ni thina iriku ingi burethire macibitarine jau ja thirikari ya kaunti? Gutirio bieta cibitari kuuma mweri jwa 8 mwaka muthiru. Cibitari ingi gutirio bieta ku kuuma January. Mwajie amama cibitari iu arire mbi? Ati mwajie ugakureterwa irio kuuma nja. Ta uria burethire areteri irio cibitarine Miathene nona. Arari o kuuma Maua. Muntu arauma Maua, amuretera lunch, acoka ringi akareta supper ugoro. Buriona mantu jau jakari atia? Jati okay. Bukathithia atia nandi? No tu interrupt discussion in the assembly, twambe tu discuss mantu jau ja health. Akuru ba Njuri kuuma Maara ni atia bwara nkoro? Riri ni igiita ria gutana twana twa twiji. Nandi burira aciari batu atia? Batwire antu kwina hygiene kana antu atheru igiita riri ria COVID-19. Father Mugambi wa Gatunga bau bataaniri kanisene eku iba kuuma ku? Kuuma Ntoroni, kuuma Gatithini, kuuma Turima Tweru, ntere mwanya mwanya. Antu baingi batikuuma nau kunthe bariungite kureta kithanda. Niuntu bwa COVID kana niuntu bwa murimo juju, tutikwenda antu babaingi batonya na aria aana bagutanirwa. Riu butikwenda batanirwa nja ciao ka bugukira bariungirwa ni bau? Ni antu bati babega mono, arebi, antu ba bangi, niuntu guti utonya nyomba ya nthaka ari na aria ki micii yetu. Seneta Linturi, ntano kwenu Igembe kwithithagua atia? Mea kuri ntano cia tofauti, nukwigua? Ii. Baba atana we ita rietu, tutari mantu aigua cibitari. Bwathithagua atia? Twetagwa etirine, twaikia thiri, twaukuma rujine, tukathamba, tweta tukathithia atia? Twatanwa. Ii. Mukuru uria ngwete aitanwa etagwa Ntomukaria. Etagwa atia? Ntomukaria. Ntomukaria Linja. Turi antu bembe, bitukwenda ni ana bathome, tikwirwa mantu antani. Niki ukuuga uu? Ukethirwa utitani akiri ntuku ii, kina ukethira ikotanirwe ku? Ii. Kana kina ukethira ikotanirwe na tawasu, kana kithira ikotanirwe na ithoka, kana musumeno. Akuru ba Njuri Ncheke, urenda tucoka ntanone iria ciathirire erwa atia? Ui, ui, nierwe, i mantu akuthira, aticokairwa i, ui. Ui, nierwe, i mantu akuthira, maticokairwa. Ni mendiri twaigua cia ntano cia kungi, tiga twigue kinya cia Chuka. Tutanaga turaraga mburi utuku, kirauko tugetia into tukaria, tugatana kibici. Na into biria bwitagia ni nchobi. Ibici ititanwa utikunyua kanyamu, na tutanagwa na rwimbo gwetu, tukaraga kururinga. Rwimbo rukuuga atia? Eng'inwa mwana i, ugukia. Twinireni ikai rimwe ria rwimbo ruu tuthiririe au. Eng'inwa mwana i. Eng'inwa mwana i. Geto FM.